Ka thinlung te khin vei ah um ngaimi pakhat cu zei si cun nai hrawng hi ka hin zuaṭam zongah kan vei ah Pu Trump zong aa vun tler khawng ngai hei ti bantuk cun Malaysia hna zongah Laimi tlaih le khih an tong ngai ti bantuk cun Mizoram hna zongah vei ah nan ram ah kiar u law raltu timi MP pakhat nih bia chimmi zong kha nan zapi nan theih lai. Cu lawng si loin ramdang ummi vialte hna zong an pum cu an kiar kho lo nain an thinlung a kiar ning, tangka an thawh ning, an peng le an tlang in an cawlcangh ning, Khrihfabu in an cawlcangh ning vialte hna zong kan zoh dih tikah hin tu ah hin hi hla hi kei cu ka kiar ṭhan lai timi hla hi kan caah hin hla hmaan ngai si rua ti ka ruah i cucu kan ram zong nih atu lio sining te hin a kan hal rua ti hi ka thinlung um ngai. I kanmah lakah Mizoram i MP pakhat i biachimmi zawn ah khan a vun tling ngai rua ti ka ruahmi cu pasal ṭha hna ka hin tlangval mino hna nan um si ahcun kiar ulaw nan ram ah ral va tu ti kha si ko. I khakha vai ah a biapi ngaimi si. I zei si hmanh ah vai ah khi kan dam lo i chikkhat cang khat kan kan i dor cu a phung si. Cun kan har ruang i chikkhat cang khat te kan i dor cu a phung si. Sinain kan hawikom hna nihin ni ah nunnak pek in ral an tu cuahmah hna. Ramdang ummi vialte zong an ngeih lo chun tangka an thawh hna i cuticun ral miphun le ram caah an vai ṭuan cuahmah lio caan ah cu bantukin kannih zei si hmanh ah cheukhat nu le pa nih ral nan kan hrial tak e cun ne khan ne timi tuk tete kha kan ralkap zong an feeling si. Mah kha te kha atu lio ah hin ceih tlak ngaimi chim tlak ngaimi zong a si rua ti ka ruah i kan miphun luatnak ding zong si i mah te kha tuzan ah ka hin vun nolh chap la vun chim chap kan hla te i umtu ning te zong kha vun fianh chap ka duhmi cu si. Kan ram ah kan kiar tuah hna lai, ral kan tu tuah hna lai. Kan ram mi zalonnak hi kan zapi ten a kiar kho paoh nih hin cun kiar tuah usalaw dohthlennak ka tuah tuah usih ti kha si ko. Hi keimah pumpak lila zong hi ma cucu zei ngai ka tuah khawhmi um lo. Laitlang lei ah khin zei khi kaa ruahchanmi zeihmanh um lo. Ni nikhat ah ka ram te si ka tlawng lai, ka um lai, ka tar tikah ka upat tikah maw ka kir ṭhan te lai timi dah lo kaa ruahchanmi bawi ka ṭuan lai maw cu bantuk simi timi pakhat hmanh um lo nain caan si khawh chung tein kan caan ah a tongmi mino kan chan ah hin aa tong vemi te cun ṭawan hi ce ve ko si ti bantuk te he ke zei maw caan ah kai ka thinlung um pa ṭheo i si khawh tawk te hin kaa zuam ve va tlam cu va tling lai lo nain i zei si man ah ramdang i kanmah bantuk i tangka thawhmi ke sushi ngei pawl anih timi hna cu thong som kan len hna tikah thong 30 hna check an kan tial piak, thong 20 le thong 5 hna check an kan tial piak dola an mu makha a nep te mi si lo i kha bantuk khan ramdang i tangka thawh zong hin mi cheu cu an thinlung um ngai. Cun mino tampi America ummi mino tampi hna men i tlun an duh men lai, tlun duh men tam ngai lai i hriam va tlaih i ral va tuk taktak awk kha kan sining nih a kan pek lo caan si i ti bantuk hin kan si. Cucaah cun kai Malaysia hrawnghrang i ummi zong a tlung kho hna nan um i ral kan tu ṭhan ko lai ti bantuk hna nan um si ahcun thil ṭha si hnga ti khi ka ruat ngai. Cu lawng si loin Mizoram hrawnghrang hna i ummi vialte zong kan tlung ṭhan lai, ral hna kan tu kho lai tu i an kan duhpiakmi hna zong he vun i timtuah deuh tuah selaw ral hna zong hi vun tu tuah usalaw ti hi mino vialte zong hi kan ram ah kiar cang ko tuah usih ti hi ka thinlung ah um ngai i mah te kha tuzan i hla kan vun play mi te zong kha vun fianhnak te kha tlawmte vun tuah ta ka duhmi cu si. I zei si men ah kan dohthlennak hi lunglawmhnak thawng lawng te si nai hrawng hi a liamcia zeimawzat kha Christmas lai he a tong, kum dih lai hrawng he a tong kan mino zeimawzat zong anmah le an carei vei ah anmah le an um hmun cio in aa dinmi hna le khualtlawng mi hna le cun dangdang zong um khawh si. Asinain kum a vun hram bak sinin atu hi biatak tein Falam lei zong tunai te ah an kan tuk i lak an kan lak piak i cu lawng si loin KKG zong kha nai vei ah zahan tian zan ah khan thawng an thanhmi media i an chim pah cangmi khan an hmuh lai i Cianta hna sakhan hna kan lak ti kha si. Lawmh awk khi um taktak i atu i kum hram kan vun si ah hin teinak lei kar kan hlang thluahmah i nan mithlam ah vun cuanter hmanh u law Hakha le Thantlang ralkap ummi khi an kulh thluahmah kho cang ti khi a fiangmi si. Aa kulh cang atu khi thil sining nih kan kulh aa kulh thluahmah cang i cucaah cun kan khualipi khualipi lak caan hi dusa tein thil sining nih a kan pek cang caah Hakha CDF zong hi a liam cia tein timhtuahnak kan nei. Ni nikhat ah hi caan hi a phan lai timi kha kan rak ruah ciami si. Cu zong ah cun hriam le hrei herhmi vei ah thil a rit deuhmi atu i puak kek hna rit deuhmi phor kho ding tiang zong in a nganmi ser kho ding tiang hna zong in thil tampi kan rak study chung i thil kan kalmi si. Tu hi dusa tein kan khualipi lei ah kan lut thluahmah timi te zong kha tuzan ah hin thil teinak kan hmuhnak cio nih hin a vun kan pek thluahmah cang caah khan biapi tein kan khualipi ah hin kan i hmuitinh a hau. Kan vei ah kan target kha maka hmun ah khan lei ah khan kan hoihter, kan meithal par kha cu lei ah kan hoihter thluahmah, kan dollar par kha cu lei ah kan hoihter thluahmah, kan thinlung kha cu le kan vun hoih tor thluahmah kha cu nih cun a vun kan chimh cang caah khan tuzan zong hi nan sinah khan nan i timtuah cio hrimhrim lai kan khualipi si vai ah khuazei CDF nan si zongah nan khualipi bak a si timi kha tuzan hi vun chim tak kan duh i Hakha khualipi a daih a si ahcun ka dang peng le tlang i zeitluk i ral kan tuk hmanh ah khan ni nikhat cu a kan chuh ṭhan khawh timi kha philh lo peng ding si. Khualipi zawn hi zeitik paoh ah ralhrang atu bantuk i vai ah khi Min Aung Hlaing bantuk i ral dohthlennak civil war a tuahmi hna paoh hi khuate nan i thawk bal lo, khualipi nan i thawk. Khualipi ah hin hmunhma fek tein an khuar zungzal. Khualipi ah hmunhma khuar i mate khan hriam le hrei in khan khuate lei le zeidang lei kha he tiah mate khan ran lengmang kha se cozah umtu ning hrim ah khan atu zong ah khin zoh u law Rangoon le Mandalay le Naypyidaw hrawng cu biatak tein ma kha control khawh chung aa zuam lai. Khika hmun khin vanlawng in maw, khika hmun khin cozah salnak kan maw, zei maw, telephone in maw, internet in maw, a cozah kha khan a hruai lai. I mah kha peng kha an dirhmun a si caah kan khualipi hi Hakha khualipi hi kan miphun zapi nih atu hi duhsah tein kan i timtuah cang hna lai timi zong kha tuzan ah hin i tel cio hrimhrim uh timi te kha tuzan zong ah vun in sawm kan i duh hna i CDF dang tete zong ni nikhat cu kan i ton hna bia kan i ruah hna caan zong um kho te men. Hakha khualipi nang zeitel na kan timhpiak kho lai maw ti tel i bia kan i ruah caan hna zong um kho te men. Cu a si caah khan CDF vialte nan siah Chinland ralkap vialte nan siah CB lei ralkap nan si zongah kan khualipi ca hin mi zeihmanh i lungthli tein thla zong kan campiak u. Kan khualipi teinak ah hin i bawm cio usalaw kan Chin rampi luat khawhnak ding ca hin a ho zapi te kan rian a si timi te kha tuzan zong ah hin ka hin vun nolh chap ṭhan kan duhmi si. I cucu si vai ah vai ka hin a karlak tete ah ka vun peh ṭhan ve te lai i kan pufung zong hi anih hi vai ah nan theih bantukin kan team ah upa lungfim caan saupi ka hin a zeimaw caan thil tlamtlin lo caan zong ah upa pei kan si cu a za tiah ram le miphun ca i kan kal cangmi kan ṭuan cangmi commitment kan i tuah cangmi thil hi cu phichuak lak kan zulh a hau ti bantuk thinlung put a ngeimi si. Cun amah zong ka hin vai ah atu i ralhrang ah hin saupi rak ṭuan i ralkap ṭuan cia timi hi an thinlung put hi a tampi hi zei bantuk ral an va ṭuan hmanh ah a biapi kha cu an thinlung put hi amah zong hi thil pakhat commitment aa tuahnak ah hin biatak ngaimi si. Atu bantuk i Rungtlang au thawng zong ah hin lungthin tak tein a tuah khawhmi te kha vai aa zuam computer tete zeime vai ah thiam lo hmanh ah khan ka thiam a hau ti bantuk tete hin a cawng i ti hin kan zuam piak lengmang mi si. Amah pumpak cung zong ah hin kaa lawm ngai i a fale tete hmanh hi nungak tlangval an si cang hna natein zei si hmanh ah ram le miphun ca ka tuah khawhmi timi kha thinlung peng a um i tutiang te zong he kan telpi i tuzan zong hi ka siaherh pahmi cu kanmah pahnih hi tampi khi cu ka han media zong ah nan kan hmuh pah theo lengmang ko lai. Tuzan hi ralhrang lei cawlcanghnak kong hrawng zong hi vun i ruah pah tuah usalaw i naite i a bak kai ka timi pakhat cu khuazei dah si cu vei i an tlaihmi kha Ṭema khun Ṭema khun khun nih an ṭeihim hmupa an tlaihmi kong kha si. Ṭema khun khun hi vei ah kannih ralkap lei umtu ning Burma ram ralkap umtu ning hi kan fiang tuk lo i US ram lei i kan hei chim ah khin cun SEAL team hei ti bantuk Ranger hei ti bantuk phun khi ah khin kan hei chip vei ah ko hna i cun a dangdang tu khi cu vei ah ti cat cat khi an hei si ko hna i vei ah atu ṭema khun khun hi atu i an tlaihmi pa kong lei umtu ning zong hi pufung nih khan tlawmpal hrawng te vun kan fianh nek tuah law i ṭema khun khun hi Hakha zong nih khan zeimawzat an rak kai ah khan ṭema khun khun hi ṭih an nung bik ti kha chim lengmang mi cu si. I kan kawl men rak kai zong ah khan cun a sual zong an sual ngai. Ṭema khun khun i an tlaihmi hna pawl minung pahnih hi thonginn chungah Hakha CDF an um i vai ah an lung zong khaw ngai rua ka ti. Hoi dang nakin mu an khuaruah ning zong hi zei khua hmanh an ruat lo. Aho hmanh i thei hna hlah selaw, nu le pa zong i thei hna hlah selaw mu, a chuahnak khua zong i thei hna hlah selaw, mah phun khin um rua ka ti. An umtu dan, an muisam khi, an thinlung put dan ka zoh tikah khin i mah kha an training nak nih khan lai rak rel ko lai. Mah kha i an hmet ten ma ti khan an i chuahpi mi cu salai lo i training an rak pek hna le thil umtu ning zong nih khan lai a rel khawh men i ma cu cu ṭema khun khun hna zong he naite i an ṭeihim mu ta hna vun tlaih mi dirhmun i an dir tikah hin ṭema khun khun ṭeihim mu tiang tlaih mi dirhmun i an dir tikah zeidah a sullam si hnga ma hi zawn hi amah an va tuknak zawn ah khan mah hi an ṭeihim mu hi a va tel ca si hnga siloah zei ruang bik ah dah khakha dirhmun kha a phanh hnga? Ka dangdang ah ṭema khun khun zong cu ka dangdang an chiah cio hna lai i zeiti hrawnghrang ruang a bik in dah si hnga timi te zong kha khan pufung zong nih khan zeidang na biachim se herhmi lakah mah te kha vun kan hrawmh pa chih te law timi te kha vun hal pa chih ka duhmi si kha. Sisala pufung, nang ma caan tampi ka lawm. Si. Siseh, Pu Thawng hi bia le hla hi amah ta bak si kan si lo ning pin a vun kan cawisan pah chih tikah hin tawn ha hi aa hlorh tawn he tu ka ṭhut den zong ka vun i tawng lo deng si si a ṭha na tein biadik kha kan chim ko caah ti cawisan awk cu kan tlak bak lo i kei cu mi tam deuh nih Hakha fa nih cun na kan theih dih lai i ṭhatnak lei ah pakhat hmanh kan minthannak zong um lo fimthiamnak lei zong kan cawnnak zong ah ka chim zungzal mi tang sarih hmanh awng lomi kan si. Kawl ralhrang kan rak kalmi zong hi a bik in chungkhar ah rak i tlum lem lo sang le veng ah i tlum lem lo minung pawl kha kan rak si. Sihmanhsehlaw hi ralhrang hi zohchuk tuk ding cu an rak si lo timi te pakhatnak bik ah vun chim ka duhmi si. Zei ruang ah ti si ahcun ralhrang hi an policy, an ṭhutdir ning, an tungtlang a zeizong vialte hi special bak khi si. US tluk deng mu ramdang i ralhrang ṭha a ṭha tuk. Natein a fawinak cun thongkhat zakua sawmruk le kum hnih i Ne Win nih uknak a lak hnu bak in a hrawh dih i ram le miphun caah sermi cun ram le miphun caah ralkap rak tlami kan pu kan pa le hna chan khan a rawk i zei ah dah can ti si ahcun mi anashin ti khi hna ca i anmah an ṭhanchonak ding le anmah an nun an i vennak ding tu ah khin a rak can caah ralhrang hna hi hitihin a rak si. Kei zong hal lo chim tiah kumpi kum 20 deng kan rak um ve chungah hin tampi kan nun zong a kan remh i kan nun zong tampi a kan sersiam. Cucu ralhrang kan timi hna nih an rak kalpimi an policy an i hruai ning tete hi thil ṭha tuk rak si ko. I khakha cu ka hei langhter duhmi cu zeihmanh kan si lo na tein ralkap chung ralhrang chung kan rak um lio ah hin tampi kan nun a kan cawm i kan nun zia le kan ṭhutdir ning zong tampi a kan remh timi kha vun chim ko dih ti si. Cu ruangah atu i kan dohmi hna ralhrang hi zohchuk ding tuk an rak si lo timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Inn i biahal ding kha a har ngaingai na tein ka si khawh tawk tein leh khawh kaa zuam lai i na ka halmi bialeh ding ah na vun biatung na vun ka der piak mi ka vun luh hlan te ah khan tlawmpal te chim awk a ṭha ko rua ti ka ruah i i porhlawtnak zong a va si lo i kan va tlung na tein tlam zong a va tling lo kan nih kha India immigration nih lam a kan onh lo ruangah kan nih a va kalmi rianṭuanṭi hawi pathum kha kherh kan si. I tunai ka han Pu Thawng zong nih chim cang bantukin Mizoram i hruaitu lei ah lutlai luzik pakhat a si ve mi nih ral do ding ah ta nan tlun dih ko a timi kha khattelei i ruah i phundang i kan ruah sual si ahcun kan ram um hlah nan mah nan si va tlung u ti i dawimi khi a lo ngai. Natein kan dothlennak boruak he vun tuak ahcun kei zong ka cohlan ve ka kha. I ka cohlan ve ka tikah khattelei in biahalnak um kho ṭhan mi cu ya na va tlun kun lo ti kha va si hnga. I kan chim lengmang mi kan si. Atu ah kan nih mipi zong nih rak kan ti ko hna seh. Nanmah tham cu ram pei nan zaamtak cang ko cu zeidah nanmah tham cu nan ti ruang le nan ti ruangah ti hi tampi a um ko lai. Natein kan nih nih cun kha zeitindah kan leh ṭhan lai cun no a si lo. Kan zaamtak taktak le kan tliktak taktak a si ahcun tuni ah zeihmanh kan si lo natein Bawipa thawngin American ram ah anmah citizen miphun pakhat kan hei si ve cang ti ko seh. Cucaah nitin kan eidin kan innchungkhar khar kanmah kan family pakhat ca lawng i ruah si ahcun America nih a sifak bikmi zong va si ko hmenh usih law nitin te kan eidin le kanmah family kan cawlcanghnak khin cu kan tlamtling ko ti kha ka chim duhmi si. Cucu Bawipa thawng in si. I cucu zei ruang cucu bia cu ka chim ti si ahcun tuni ah zei ruang ah dah hi kan hru kan ngat ko bu hin kanmah nak kumkhua lei ngakchia mi sinah cun kanmah nakin zei lei catang lei zong ah siseh chawva lei zong ah siseh zei ruang dah kan i tel ve rih ti si ahcun kan ram kha kan tlik tak khawh lo ruang ah a si. Cun ka vun chim chap rih lai. A liam ciami tlang kan aunak ah kan chim lengmang. Kan mui kan i dawh ruang kan au si lo, bia kan thiam ruang kan au si lo i hi hi tlang aunak zum chung i kan langhmi view ah hin zeitluk dah kanmah caah ṭih a nun timi hi kan rak chim lengmang mi kha si. Tuten zong zei ruang ah dah India ram i immigration nih a kan phat lo ti si ahcun kan tlang aunak i kan i telmi vialte kha an rak ngaih dih. Cucu ho nih dah an pek hna tiah keimah nih ka ruahnak a si ahcun a liam ciami thlakhat hrawng ah khan Min Aung Hlaing le anmah India ram i Prime Minister he biaruahnak an ngei i Min Aung Hlaing nih sui cuai khat cuai hnih maw a va pek hnga zeidah pakhat khat cu a pek cucu a fiangmi si. India nih a lak in rian a ṭuan lai lo. Cucaah Kawlram nih Kawlram cozah nih cozah kan ti zong kan vun palh hoi lai. Ralhrang nih anmah an lam a tluannak hnga ding caah ziknawh an tuah hna i cucu Min Aung Hlaing nih a chimmi cu AA ralhrang le ti cucu ralkap lei a chim ning kha ralhrang lei an chim ning kha ka vun chim bia si mu. AA ralhrang hna le Chin ralhrang hna nih an luhchuahnak lam cu India nangmah na ram hi a si caah lam hi a si khawh chung in na ka strict piak lai ti kha si. Tikah tang kan aumi le kan au kan khuannak kan video record vialte hi ralhrang nih ngaih dih kan theih ko kan theih lo si lo kan theih dih. Kha vialte kha mihi minung hi mihi minung hi ma cu an si timi pawl an pek hna i India Delhi airport i ṭuanvo ngeimi immigration hna nih a vun kan hmuh bak khin a kan theih ko ruat ti awk bak khin a si. Cu ruangah cun kan nih kha kan lan kho lo. I Pathian nih theih kan kumkhua zong nih phan seh cun kan sining zong nih pe selaw atu ah hin kei ralro hi thi na ṭih maw ka ṭih natein raldo hi ka zuam bak rih. Cu tuzaan ah biatak tein ka chim ngammi si. Sihmanhsehlaw tuni ah Tuten i rian herh ruangah kan ralkap hna caah thil kan phorh ding ma va si ko lai, a zei kan va tuah ding paoh ka si ko lai i khatiang kha cu a chung thilri kha kan va langhter lem lai lo i minung paruk kal ding kan si pathum lawng an pha si pathum mui aa dawh deuhmi kan va si lai si te mui aa dawh deuhmi pumrua ṭha deuhmi kan va si kho men mah kha India nih a kan theih tikah kan nih kan pass ti lo kan pha ti lo i India airport ah zan hnih a kan hren a kan hren i kan nih kan rak kir ṭhan I chim duhmi cu kan lungthin hrimhrim nih hin kan Chinram hi philh awk a ṭha lomi si. Kan Lairam a bikin Halkha fa ka si caah Halkha ka philh kho lo. Falam pa nih Falam philh kho ve lai lo. Thantlang pa nih Thantlang philh kho ve lai lo. Cucu a fiangmi si ko. Cucaah zei bantuk in dah kan i pek khawh ning a si lai kan nun chung te ah i Pathian bia lei kan chim si ahcun tu kan phakmi kan chan hi chan chia si. Efesa a ngan 13 maw panga ma si ma nih a chimmi ah can caan chia a si atu lio te kan caan hi caan ṭha bik cu a si ti hi Pathian bia zong kan hmuhmi a fiangmi cu mah leng in ka rum deuh tikah ka ṭhawn deuh tikah ka si khawh deuh tikah timi kha caan ṭha kha a um lo atu nangmah keimah tu zan i kan phakmi caan hi kan caan ṭha bik si ka caan ṭha bik a si ruangah ka au kho bia ka chim kho thaizing tuzan ah zei ka lawh lai keimah nih pumpak nih ka thei lo. Cucaah tuten i ral kan domi hi kanmah le kan si khawh tawk in kan ṭan ding hrim hi si. Tangka a thomi nan thawhmi a tam kan in ti hna lo, a tlawm kan in ti hna lo. A tho rih lomi tu cu pakhat le pakhat kan i ti hau. Zei ruangah ram na daw maw kan ti ah kan dawt kan ti. Chungkhar na daw maw ti kan dawt kan ti. Na dawt taktak si cun Lai lei na kaltak mi na chungkhar, na unau, na cingla rualchan, na sang na veng zalonnak dingah nangmah keimah ṭuanvo ngeimi cu kan si. Na nu na pa lawng kha Laimi an si lo. Na chuahpi unau lawng kha kanmah Halkha mi an si lo. Kan rampi, kanmah Chin state pi zong nih hin kanmah kan u kan nau, kan cingla rualchan an si dih. Cucaah mah zawn lawng zong hi i ruat hna hlah usih tiah ka van duh ngai. I siseh ka bia ka vun pial tuk sai caah to khan tanai pathawng nih biahalnak bantuk in biatung biahalnak a vun chimmi kha vun lut ko si law. Hika i Navy SEAL kan ti bantuk a fawinak in Kawl holh in van chim ko cun a thu tap phuai kan ti hna lai te commando kan ti hna lai ma hi bantuk hi kanmah lio tein an rak um ve ko. Natein kha bantuk minung pawl kha training thlaruk kan kai hnu khin training thlahnih le cheu commando tinṭan ti si i a har bak ve a kai cu ka kai bal lo. Natein a har bak an chim rel mi nih an tuahmi hi tam bak i mah hna pawl training an ṭum dih khin a tlangpi in khuazei dah an chiah hna ti si ahcun anmah ralbawi pawl le hmunhma a biapitnak do khin an chiah hna. Ṭha tein rawl an cawm hna. Cun ka ruahnak ah ṭha ṭhin ka thei lo biathli kan theihmi cu anmah cu a pu sawng rasen kan ti te kanmah nih regular i kan ngahmi rasen leng in taktak te khi an pekmi hna timi hi kanmah nih kan theih lengmang mi si. Kan theih na tein chimnak nawl kan ngei lo caah biadik kan chim biahman kan chim si ahcun kan lu in a kan lak lai i mah ruang khan hohmanh nih kan rak chim ngam lo te pheh lo te kan chim ko lo ahcun kan rak chim ngam hna lo. Cun a lakha zong a tam zong tam deuh kho men khatu kha cu kan va thei lem lo kha cu keimah ruahnak a si i rasen tu kha cu a hlei deuh in an rak pek hrim hna timi kha si. Cun hruk ei zong siseh atu piauh cia te hna pawl i hruk khi cu khi a yi khin hmu deuh in zalh zalh piakmi rak si te. Mah lio hin ralhrang i kan i hruk ning hi kanmah tein kan i cawkmi uniform te hna zong rak um ve. Ka hei chim duhmi cu atu i commando kan timi hna a ṭhuṭat pawl hi a tlangpi in bawi doh ram a biapitnak doh khan rak chiah an si. Cu ve bantuk in ṭamah khun khun zong hi ka rak um bal lo natein ka rak theih ve mi pakhat cu khi thil a biapi dohnak le a herh dohnak caah a yan a yan ṭamah ti rak chiah mi an si. Tahchunhnak ah bawi kilvennak a herh an ti cun mah ah khan an kalter hna. Cun mah chung zong ah khan a yi khin hnu i dei kan ti lai van dawh i luhtermi pawl hei ti pawl a tlamtling lo domi kha an telh bak hna lo. Kanmah lio chan bantuk i ralkap hlun deuh experience zong a ngei deuhmi pawl bak kha cawh lo tein ti ti cawh lo kan ti lai cu a hrim uyi bantuk bak i rak chiahmi khan si. Tikah atu ah khin an zapi te cun an tang rih lo na tein zeimawzat cu an tang rih tinak a si. I cucaah naite i Lailei i an rak tlun lo zongah khunkhun ṭamah khun a set khun i an ralkap pawl an cawlcangh ning te aa dang deuh ko an rak timi hi keimah zong nih ka vun pom ngai. Cunin tunai i a vun chimmi Zei ruangah dah ṭamah hmu tiang tiang in an tlaih ti si ahcun a thei ciami caah cun si lo a thei rih lomi caah zei kan ti lai bia theih awk ṭha te hmailei zong ah mah ruang mah ruang si ti khi kan va theih ding a si. Kan dothlennak ca hrang kanmah caah cun khi a biapi tuk cu a va si lem lo. E ralhrang an rak kai ka te Motor 58 Kalaymyo in an rak thawh lio khan keimah tein personal in live ka rak au mi khan tampi ka rak chim cang la khan. I chim duhmi cu tamma pakhat ah battalion pahra an um i battalion pathum ah byuha hmu pakhat nih a hruai hna i Byuha pakhat ah battalion pathum an um i full colonel pathum an um i cun uh, junior colonel uh, zei kan ti lai lieutenant colonel kan ti lai te lieutenant colonel Dubu Hmuci he tayin pahra an um caah tamma pakhat ah hin pahra an um i cun tamma hmu a tang ah hin G1 timi um i cu zong cu uh, Dubu Hmuci si. I full colonel hi pathum an um i anmah cu anmah zalo nih general uh, Buchoh nih a uk hna. Tamma hmu cu a tlangpi in bu hmu cho si lo cun bu cho kha a rak si tawn. Tikah ka chim duhmi cu ka bia a vun sau si le vun ka ruat thiam law. Tamma pakhat in ralram ah shitan ah ral ah operation an thlah tik hna ah tahchunhnak ah kanmah kan Chinram khin hei thlah hna selaw tamma pakhat cu an rak kai hnga i tamma hmu cu Hakha ṭhu lai cu a fiang mi si. Cu di cun tamma pawng ah cun Tongyin tabiuha si caah Byuha pathum um i cucu byuha pathum ahcun tayin pathum cio kha byuha hmu nih khan hruai an si i cu byuha pathum chungah cun byuha pakhat kha nautan ah aa din lai, a cinh ṭhan lai, a yan in. Cun Battalion pahra an si caah byuha hmu pathum nih a hruaimi hna kha pakua an si i Tayin pakhat kha a hlei lai. Cucu Tayin cu Tamma hmu a yan ah Hakha khan an um lai. Khakha ral kal ning si. Cu tikah byuha hmu cu takha zeidah an ṭhut lai ti si ahcun atu ah Hakha ah Tamma hmu a ṭhut caah Mindat ah khin byuha hmu pakhat hrawng va ṭhu hnga. Falam ah khin pakhat hrawng va ṭhu hnga tahchunhnak ah. Cun Thantlang hrawng ah khin a va ṭhu hnga. Cu hnu i a pinlei ramri le Thantlang kar, Falam le ramri kar, Mindat hrawng ma Matupi hrawng ma ramri kar ma i a ṭhumi biuha i a hmailei ahcun hodah an um ti si ahcun tunai i kan chimmi hna Tongyin biuha si caah battalion pahnih kha hlohsia an cawlcang lai ti hin. Battalion pakhat kha biuha mu pawng an ṭhu. Cucaah chim duhmi cu an ṭhutnak hmunhma doh tikah hin biuha mu pakhat tlaih ding timi hi a rak har tuk. Teiin mu pakhat thih timi a rak har tuk. Zei ruangah ti si ahcun Lai holh i kan chim ahcun mi sawsawh bia kan chim ahcun vanchiat i counter a rak lut ṭhanmi hriamngan nih a tlak sual i timi tete cu kanmah zong nih kan rak ton pah lengmang mi si. A ṭaim mu te hna hi. I cucaah ka bia sau lai caah tuten i Indo kahdohnak hi ṭama hmu pakhat an tlaihmi a ruang hi cu ralhrang an i zopha ti lo tiah kan rak chim lengmang mi kha si. Battalion pakhat ah kanmah lio ah minung 700 deng hrawng kan rak um i ralram kan rak kal hin a tlawm bik 350 400 hi kan rak kal peng. Tikah tuten atu chinchin ah hin cun minung 100 hmanh nih battalion pakhat an tling ti lai lo timi khi keimah nih cun ka vun tuak tikah hin mah hrawng cun si lai. A tam bik 100 mah hrawng an si lai tikah biuha pakhat ah battalion pathum in kan kal an ti ah minung 300 an tling lo tinak a si. Cucaah phuaisi pung ngai te tak an kal kho ti lo i tamah khun khun si cu an tamah ning bak khan an kalter hna i nautan ah khan an nupi le an fale hriam an tlaihter hna. Cun a dangdang palek maw zei maw silole biusawṭhi maw ti pawl kha a biapit deuh lonak ah khan khati khan an hman hna lai i cucu an hngah hna lai ti kha keimah nih cun ka vun tuak khawhmi si caah tamah mu hi Indo tiangtiang hi kal ding a si lo na tein mirum minung an um lo ruangah an kalter tikah a rian zong a si lo i a hmunhma pi zong phuaisi pung ning taktak cun a rian zong si lo a kal ding zong si lo na tein a kal lo si ahcun zeidah cang lai tu lio ah Min Aung Hlaing zia cu kan theih dih ko cu ta thong an thlak ko lai. Tiran zong pek khawh si. A ming malun a ming lun san hmuh te tiran zong pek khawh si. I cucaah mi hi tamma mu hi mah tiang khi kalnak si. A hmunhma bak ah khan cu an tlai lo i news zong ah an rak chim in an rak theih cio ko kha. I makhate khan nan vun theih ciami a si le ka vun chap ṭhan lai i a yi khin ka te i Rengkun hrawng i mipi a rak kap i te ye de kong thuakhe thi ngam mi rak chuak u tiah a rak au mi pa kha a rak si. Kha kha tette evident ṭha tein ummi si. Tuten an tlaih zong ah khan an halmi cu zei ruang dah na tlik ralbawipi pakhat na si ṭung e tiah an ti tikah thih ka ṭih ruangah si in ti capo bantuk zong in mipi nih an rak nihsawh len kha. Zei ruang dah thih a ngammi rak chuak na ti zei ruang dah dang ni thih di ṭih te hna tiang pawl khan bia an hal rua tam ngai ti khan hal e khi a zo rang khan hlih dih kan ti lai cu. I khu ca khan ca khan atu ralhrang he an thazaang zeiti men in phuaisi pung ning in a kal kho ti lo i a tla cop in an kal ruangah atu tamma hmu pa zong kha khati khan tlaih a tonnak si timi te kha sau nawn tein kan na vun chim na vun ka halmi zong ka vun kheng ma kheng lo ti siseh ka lawm. Kan pu Henry zong a rak lut cang i kan i lawm kha siseh pu thawng nama.